Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa bihi nasta'in, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Salatun minallah wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuh ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa sayyidil ummah wa kashifil ummah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum ala sabilil istiqamah fi tariqil hidayah ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa syadadna mulkahu wa atainahul hikmata wa faslal khitab. Ila hadratir sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahabatihi ajma'in walil malaikatil muqarrabin walikafatil anbiya wal mursalin summa ila arwahi jami'i awliyaillahi ta'ala aina makanu wa halat arwahuhum wa ila arwahi jami'i masyaikhina fiddin wal ulama'il amilin. Terlobi-lobi tu para masyaikh guru-guru nita nadung mendahului ita dohot manyampeon sungguh ajaran dohot sunnah-sunnah ni baginda nabinta sallallahu alaihi wasallam. Tarutamona imatu gurunta nadonok sian kitaon di makamna di Sabolanta Turuh Syekh Abdul Fattah. Somonijo guru-guru tanah lain, guru-guru ni beliau sasudena
dohot muallif pengarang ni kitab ni tawon silsilah sanad ilmuna amalna thoriqahna sampai turun ni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada kedua orang tuanta dohot arwah amwatil muslimin wal muslimat, keluarga nita sasudena somanijo kaum sisolpot nita nadung parjolo mulak dipanggil Tuhan ta. Annallahu ya'li darajatihim jami'an fil jannah wa yuskinuhum wa iyana fil jannah wa yanfa'una bihim wa asrorihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa amdadihim wa annallahu a'ada ilaina min barakatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat jamaah majelis pengajian ta di majelis pengajian Syifaul Qulub nabi rahmatini Allah taala ipa sumurung kodang hormat niba imatu hadopan di ayat niba sasudena somani umat niba nadung rela dohot tulus mudah-mudahan kembali marhadir di pengajian tahun on sudena kembali dohot izin ni Allah subhanahu wa ta'ala nadung maringankon di langkah-langkah nita sasudena menuju majelis pengajian tahun. Kaum muslimin dohot muslimat, semoga kita tetap di lehen Tuhan keluasan keampunan bersama. Sewanijo rahmat dohot kasih sayang ni Tuhan ta dohot keberkahani selalu menyertai kita di setiap langkah-langkah kehidupan ni tahun. Terlobi-lobi wujud persembahan amal ibadah nita tu Tuhan. Jadi songoni marupa ayah niba soni umat niba tentuna sada-sada keberkahani dung ilehen Tuhan di hita marasoon bopeia nasotik tetapi merasa cukup. Bopeia ayah borarna ala kadarna ni pendokon nasotik tetapi kita merasa nyaman dohot tenang ibaina. Apalagi taroban kon kita menghadapkan diri dohot tenang tu Tuhan. Ima sada-sada keberkahan. Apakah ia keberkatan di ilmu, apakah ia keberkatan di harta benda, mauban kita tenang, mauban kita merasa mungkin cukup. Songon pangidoan tai di doan tai waktu membaca nabur ini amalan diskusak bani ayah. Adong di sini tentang umat husnul khotimah doa terkaya dari manusia. Jadi kita hanya Tuhan maya imaya tumpuan di pangidoan tusi maya tumpuan di hadok dohot harok nita hanya tu Allah Ta'ala terkaya dari manusia niya. Jadi Tuhan maya dia tiatin ta samata-mata na ita butuhkan hakikat. Jadi kembali dohot rasa syukur ta tu Tuhan.
ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Indai ta sangka mulak ayah Tuhan ta mangalehen kehendak mulak dohot kudrat nia dihita. Kembali berdiri au jongjong di jolo nyalak ayah dohot alak umat di sadario. Jadi on sude nantongan songon dia nadung ilehen jo amanah aben nabir tepatan jo saru purpe ayah dohot cerita na lewat saru purpe pardalanna amanta ayah burunta masih berada dope di tanah suci. Nah, malaksanaon amal berupa amal na mulia, malaksanaon umroh. Jadi harani ima au kembali di jolo di halap ayah dohot alak umat marsan tabi 10. Nangido mo para jolo, mudah-mudahan di pertemuan tahun rap mardoah rap mangidoi tatu Allah Ta'ala anso ilehen dihita pertemuanon tarsuan tahun tarsuan na diridoi dohot diberkahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dohot totop kita nian mardoah tu Tuhan, semoga Allah Ta'ala tetap memberkahi majelis tahun, tempat pengajian tahun, dilindungi Tuhan sian sude nasudi ingini dohot nasu indah ita sukai. Mudah-mudahan toto hita sudena songon dia nadung diangan-angan kon oleh amanta gurun tadi ahon di majelison songon borar nai sipaul kulu pengobat hati asal nian ro tu tempato asal jubu ilangkah kon natuson menjadi pangubat nian dia teate dao sian arsak kesusahan harana majelis ilmuan tong ayah majelis ilmuan umat mengingatkan kita kembali tu Allah Ta'ala, mengingatkan kita so kembali tu Tuhan segala masalah. Wa ilallahi turja'ul umur. Jadi maidokon Tuhan segala aha saja masalahi, aha saja kesusahani, tantangan do rintangan hidupi, ulang lupa ningia kembali tu Allah Ta'ala. Mangadu tu sia, mangalapor tu sia ido ayah. Ngadong be sebaik-baik tempat nita maluas kon carito. Sampai ayah carito na paling rahasia dohot nasu mungkin icarito untuk manusiaon anggo Tuhan sagama ilang saroha aima karena ngadong tong ayah na bisa ita sembunyion ijolo ni Tuhan ahana terjadi na ita taon koni na ita rasoy ikan na ita onjak koni sudena nida Tuhan bersifat basir, maha melihat ni Tuhan ni tentong ayah segala yang ada idia saja berada. Jadi indah taronjak kon la yakhfa innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama ning Tuhan dai mani Quran umat Allah Ta'ala sungguh ning ya indah dong nia na taronjak kon kan nanya tu malay kon Tuhan dai kan ayo indah dong na tersembunyion ning ya sotik sajo ning ya sotik saja pena sotik indah marimbar. Apakah ia na halus na kasar, apakah ia na zohir na batin na sotiki diginjang tanuon di bumi on dot di langit
ngadong nataronjak pendawe nawida di sude tangkas anggo sumoni asur pelangan tongan ipalambat-lambat ko mangakui na tuaw na niya asur pentongan ganggang ilalaho asur pe indaroho tuaw marcarito ning Tuhan ni ahado lang masalahmu do kon botuaw ning Allah Ta'ala ni ima jadi indah dabu ayah sebenarnya pangbusar Tuhani anggoroi tanangkin betul-betul mangakudut terbuka nagoyaki ruani Tuhan indah rahita mengaku indah rahita nangkin terbuka padahal sudah dijoloni Tuhan terbuka sempurna imadah jadi imei anggo songoni ima sototop kita nangkin idokon Tuhan tai hanya tusia meya kembali segala masalah. Jadi di majelison ima ayah ima umak hita na marsipai ngotan igorana. Marsipai ngotan kita so kembali ita nangkin tu Allah Ta'ala. Arana dohoti maya mambain tenang ayah. Hanya dohot Allah Ta'ala mayahita mambain tenang ngadong belai ni. Jadi syukur kita semakin nian ayah ilehen Tuhan depe waktu dihita dohot umur pangidoan tainian tetap murmar tambah-tambah mak. Les murmar tambah-tambah manian ilmu dohot amal nita. Harana ngadong sada pangidoan na mulia isuruh Tuhan dihita iperintah Allah Ta'ala dihita kecuali mangido tambah ilmu wa qur rabbi zidni ilma ning Tuhan deh Quran dokon Muhammad ning Tuhan sarupa medot kita sudah berarti na paling pantas ita pangidoon ita ucapkon Rabbi zidni ilma ima di Qur'ani ayat oh Tuhanku tolong tambah-tambahi ilmuku ilmu agama ilmu tentang amal badan ima fikih ilmu tentang amal hati ima tasawuf ilmu na mengajarkan tentang perbuatan amal-amal zohir ni tahun ima fikih ilmu na mendidik mengajari hati-hati tentang umat so dia so denggan so ias kan mai so tenang ima ilmu tasawuf arana di ias niat-hati dentong umat so tenang di kotor niat-hati di susah di kotor niat-hati susah di ias naik isi tenang isima. Jadi ima ilmu tasawuf menghadapkan antara badan nita dohot ati-ati nita tu sang pencipta. Menyampionon sudah tolak tu tujuan ima ilmu tauhid. Mengenal siapa yang disembah, mengenal siapa yang diingat. Sudena ilmu na mesti miinangkin ita pangidoon ayah tu Tuhan ngadong benay suruh ni Tuhan dan tong yajarkon Tuhan tu ita oh hambo-hambongku dor jolodokon da setiap waktu oh Tuhan tambah jolo motorku tambah jolo bagasku apalagi alak bagasku kan ngadong kan ay darong songoni ayah darong soni kamusna darong songoni umak kan ay do ahadon niya suruh ni Tuhan ilmu do
ondon rupana nama bainahan nangkin tenang hidup kita. Di bagasan ilmui terdapat nur cahayu. Jadi tetap hita nangkin ayah syukur godang kita tu Tuhan, hita marsuo di dalam majelis ilmu. Pasuo ita di majelis ilmu. Nah, ini ada. Jadi di kesempatan on ayah niba sungani umat niba dari rahmatini Allah Subhanahu wa taala madungan tongan dono hitara lalui dohot hitara soi songonon bo di pertengahan Sya'ban menuju imatu bulan suci Ramadan. Di bulan Sya'banon, bulan na sangat dicintai oleh Nabinta, arana Sya'banon bulan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi adong manajolo ayah dison di kitab pon maktubun fit Taurat, adong ningia juga ada tertulis tercatat di bagasan kitab Taurat. Taurat na aslina na jolo ayah ditulis konia sejarah na di kitab Taurat. Mangkola fi Sya'ban, ise halak ningia na membaca di bulan Sya'ban. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Saima ya umat kalimatna juga ada tertulis di kitab Taurat sebelum Quran depe najolo depe di zaman Nabi Musa alaihi salam. Kitab Taurat ise halak nama membaca di bulan Sya'ban ni ya ben mulia nami ayah mulai mun najolo bulan Sya'ban mulai mun najolo madung-adong ma ayah dison ke umbulan di kitab Taurat pe rupana adong tercatat ise halak nama membaca di bulan Sya'ban la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Mangua maningia kataballahu lahu ibadata alfi sanatin, ituliskan Allah Ta'ala di halak nama membacawon ibadah 1000 tahun. Ma ben godang nami zikir tahlil naonani bo dibaca di bulan Sya'ban. Ituliskan Allah Ta'ala di sia ibadah 1000 tahun wa maha anhu dzunuba alfi sanatin, ia puskon Tuhan busema ayah dosa-dosa 1000 tahun ni ya. Dosa kecil mentong maksudnya dosa kecil. Wa kharaja min qabarihi wa wajahuhu kal qamar lailatal badr wa kataba indallahi siddiqan. Dungi ada pekelebihan na saula kon ningia keluar ma'alak na isian kubur di hari berbangkit umat, hari berbangkit ayat keluar masian kubur nai wajah ni bayo na membaca zikir na onannya
wajah nai umat kal qamar, seperti bulan 14. Torang ayah mara cahayo mukoi kaluar sian kuburi, torang mara cahayo. Ditambah do pentong ayah nedokon niaga mantai cahayo bekas wudu. Ipentong mak mara cahayo di bekas di wudu tai ayah. Ima kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marcahayo tangan nita, pat nita, dahil na lobi saksak uno, nasa daun wajahon. Mana torang, te torang na intong ayah, inda mambain tong pit-pit mata nidungan, sungon matahari ito. Ipe marcahayo de, te pit-pit mata nidungan, datar tontang umat ka. Jadi intongan masangat tu. Ima cahayo nai. Teon indah cahayo bulan ni tetap doya torang, tetapi memberi kesejukan. Setiap alak na memandang terpesona. So ini tentang mengaligin bulan ni bantong ayat. Nah so ni saja tentang ni ihalaki umat palagit ke istilah na nagit mar santai-santai. Kita lemar torang bulan. Kan ini dia ya. Mandokon nagit marsonang-sonang da perasaan ini, memandang-mandang. Indah juga ada mandokon kita lemar torang di mata niari. Indah tertontang gue. Tenggo bulan ni sonang memandang. So ni mawajah na itu kinai sonang rohani halak setiap na memandang. Mara cahayo wajahu keluar sian kubur na itu kinai. Kemudian buse wakataba indallahi siddiqon, tertulis mayatu kinainingia, tercatat sebagai halak-halak na siddiq di sisi ni Allah Ta'ala. Halak na benar ayat. Berarti sabarisan mayatu kinainingia dohot Abu Bakar Siddiq. Mangiut matusia ya. Abu Bakar As-Siddiq. Ia tertulis to kinai golongan-golongan siddiq. Ima halapna tulus, halapna ikhlas, menzikirkan kalimat tauhidon. Kalimat tauhid jud tong ayahon nangki. Kalimat tauhid dohot nian jauh kita sian sifat kemusyrikan. Ima keunggulan kelebihan di bulan Sya'ban. Jadi dung songonon ayah madung dono kita manopotkan bulan suci Ramadan di antara na idokon ulamantai na mesti dohot na perlu ningia ita persiapkan dirinta ngada lain hanya membersihkan jiwa ita, membersihkan hati. Ita pabahat mei umat mar istighfar, mangido ampun tu Allah Ta'ala. Fa iyasroha qad aflaha man tazakka, halak na maruntungi ning Tuhan tai halak-halak nara paiyas ate-ate membersihkan jiwa ido. Habis ayat qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. So tercapai kesempurnaan ibadah. On pepuasoon ibadah ni kita. Dari parjolo kita mangido ampun tu Tuhan. Wa dzakara isma rabbih fasalla. Baru silahkan maningia marzikir mengingat Tuhan, dohot sila ipersilahkan kita sembahyang.
Taubat maksudna anggo songoni ita babahat mataubat menjelang bulan suci Ramadan. Aranantong borarna bulan suci ulang antong ita padiar-diar songoni bulan namar gorar bulan suci hatinta indah suci tentu ita sambut kesucian do ate-ate na ias ate-ate na suci menyambut bulan suci Ramadan. Jadi indah marimbar ayah sangane dia lapasna indah marimbar umat istighfarna palantongan git sayyidul istighfar rantong nidokon nina bintai ipengamama Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi onma ibaca manyogot idokon nabinta antong paladingnya ngabinoto pondok umur di Ariannai ahli sorga ning nabi di hadisi palandingnya ibaca dingnya di potang nai ngabinoto buse pondok umurnya tuwur nginiari ahli sorga. Ima kelebihan narupa ayah sayyidul istighfar. Icampur-campur de sanganai dia umat, sanganai dia ayah istighfarna. Anggo tujuan na sude pengakuan ini. Betul-betul pengakuan ini sian bagasan. Dengi timbul ayah muncul rasa sesal, menyesal umat. Sosali perbuatan na lewat nasu sesuai dohot hukum ni Tuhan, dohot kehendak ni Allah Ta'ala. Harana ondo sudah kunci na di taubaton idokon nabinta penyesalan. Ngima sojung ada ayah idokon nabinta annadamu taubatun min. Annadam manyosal. Na manyosali ido sabenar naninya inti ni taubat. Ido sido pokok na suden tarsomon na haji ayah ningia Arafah angkon na dapat wukuf di Arafahan bo ima sido kon na binta al hajju Arafah ni busi ayah ka haji i angkon na dapat ni wukuf di Arafah anggo lewat wukuf di si nda sah be hajin tabe indah sahi akan tetap lanjut palalu masumoni dohot wajib usai di kodo tahun mendatang. Ada pun wukuf di Arafah. Ima berarti wukuf Arafah menjadi inti di ibadah haji. Tarsarupo mawon palantungan di taubat idokon nabinta annadam imaya. Angkon na tumbuh ayah dia tiation panyosalan. Isi de sora serius. Anggo ngada naron nda bebe romi songon na idokon ni hai MZ ti taubat sambal ni ka taubat lasiak hati siakan mi ayah lasiak cino nda jauh beda beninya nda tahana wina pit-pit saja mataon ni lasiak cino tu nda tahani marai ki matai habisi naron le si ulak-ulakan. Jadi mak penyesalan undo na perlu. Tai indah menjadi penghalang buse ayah. Ulang kita tertipu ning Imam Ghazali dohot bisikan ni setan. Nda dong guna ada ulala taubat.
Robuse masudi umat bisikan tu balasan ni hati-hati. Dadong da baguna na taubaton. Arana taubat pentongan lemur kajajangan daulala ninya. Taubat kai bale na mur marbuat dosa dunia. Nda tola songoni ning Imam Ghazali. Penipuan de na songonian. Tipuan ni setan de. Tetap do songon dia peke ada anihita hambo na lemahon, hambo na parlupaon. Tentong ide sidokon manusia mun nisyan na sangat parlupa ya. Kan betul do ya parlupa kan? Parlupa. Dan ay botonya bagi ni tangan ni do ayah lovenia ngai dia ni lovenia. Parlupa me. Lupa umat kan? Nisyan ben parlupa namanya. Jadi wajar bentongan asal orang na parlupa na parsilop selalu bersifat salah. Nah imei. Jadi Allah Ta'ala maha tahu doyai. Pokokna imei dokonna toto kita setiap hita nangkin dicoba kita dohot kesalahan tetap bertaubat tu Tuhan manyosan arana ngasi minoto diharoro ni malaikat mauti ning ayah diharoro ni malaikat mauti do dabo anggontong nangkin inda junga darai ta taubat sugun dia mi mulak ni ta itu Tuhan berarti ngana jelas tokinai bebe pala totop kita indara taubat salah terus maksiat terus inda dong taubat na ison mada biar ni ba ta ini anggoles raita taubati rado peitan tongan namar istighfar hadisi harapan tokinai ampun imateon Tuhan ko dalam istighfar muning Imam Ghazali jadi ulang dia tinggal kon dia deh. Ampun ngabino toro malaikat di dalam keadaan marniat taubat dia tetemu namanya sal mohon tu Tuhan ninge pada aisi me umat sendatola nangkin putus asa jadi isi me sudah ita aku itu Allah Ta'ala sebelum kita melaksanakan ibadah puasoon utamona arana amal naita jumpayon ibadah nangkan naruon na sangat godang na ayah ibarat imbalan pahalona marbeda dot bulan-bulan na biasa umat marbeda ayah anggo inda taubat kita romei itaon mo terhalang ringgas dot semangat ni na beribadah te anggomur ias ayah ate-atenta taubat kita namur manayang de perasaan iuma namur ringgas di ayah marsemangat namar ibadahi arana les gurunta Imam Ghazali di manyampeoni asal ninya hita nia lokot ninya dosa otomatis ayah membain borat perasaan mar ibadah so ini dia uma asal lokot kita dosa membain borat kita beribadah tutu. Ro dia yang malosok niya. Ate dikala ita manyosal ro taubat. Ro di maringgas mula. Tenggo di saat ita hona nangkin dosai sangajo borat perasaani git mangkarejoon amal ibadahi. Jadi ide sabenar na ida boning yang boning gurun ta Imam Ghazali dah. Aso dibaya malosok pula lawan, aso diborat pula lawan, mungkin ide adong lokot dihita dosa. Pala inda dosa ni pangkuling, tentong nabangatan jalur na, marjalur-jalur suman jahay, dalan rayai, marsimpang-simpang. Panombontong dosa pangkuling, panombo dosa ni mata, dosa ni suping. Panombo dosa na marmasukan buse tuawan taon panganon inumon ipetan mambain dosa palang ias aison mada soperlu ita tawati sude manyosal tu Tuhan apalagi dosa ate-ate
Dia tiation pe ayah umak na bahatan dison martumpuk dison dosa-dosa di bakasan hati-hati. Jadi termasuk manasirin idosai hati-hati tahun sangat cepat marburuk sangka. Kan ayah betul dah umak kan. Gimana paling cepat ayah? Na paling cepat rumah lintas buruk sangka. Suuzon bahasa Arab. Berburuk sangka on mamambain dosa ya. Ampot na songonon de dabu. Apalagi carito non iluaskon kan, iluaskon tudongan nita. Gosianu da orang tu dabu rangku nia sajo mangarang sajo karejon. Nagit jadi pengarang dentong ayah kan. Ruang kuning, arop kuning lah saja. Nagit mangarang-arang lupe. Padahal ngana binoto dah kebenaran na hakikat na ngana binoto. Ampot na susongoni dentongan ibain Tuhan tu hati-hati niya. Ako mana paling coba tinggoy sangayo ita akui deh. Apalagi robusir pe ayah antongan ipamilas-milas setan ingun bariga. Juntik-juntik kiai bang, kan? Jajang-jajang setan ni, son dia sumar buruk sangka. On sude na latihon time, son dia so ias ate-ateon, apalagi nang kimbo, son dia lala so dapot umak kaburkatan di Ramadoni, on mayak latihan tak. Imana paling utama. Kemudian tongan Pak Yasrohaita dohot saling memaaf kantong use antara sesama, antara ita dot orang tua, dohot anak kan ya, dohot sesama dongan nita. On sude ayah angkon naita latih dondo sumar belaan sude bo ulang adong disibo rasa boyak niroha namar honok rasa dendam osong pada ita kan osong ulang adong dasunian osong niroha ulang adong on sudena kon naita pa ias ima pala dapot halak na songononan idokon na binta halak na madung ias pemaaf ima da sabenarna na sempurna iman. Olo betul dentong ayah kadang-kadang marcarito alaki aung gusto ngonon tong pambayin ni jauh daw tarimo dai ndaw mo opkon dai nda na ias ruang kui 3 kali pero anda na jawi nina ndaw mo opkon ni tokinay mamarsi paintian di maksar na niya doon. Tokinay doon may di pertimbangan niya sayo. On mana padahal sudah setiap amal na ikarijoon tinggal diam di ayah malaikat pencatat. So di ayah malaikat pencatati setiap amal na ikarijoon. Enggak ba kan umat na tulis niya deh. Jadi nangkon kodot-dotan sibuk daw sugari be. Na tulis niya deh. Mabiar kulang na tulis siya amal kejahatan ni. Itulis siya deh. Imaw somarsi pature bo si ati-atenta so iyas. Ulang ipayut nangkin. Palahalak nangkin na so iyas. Dot-dotan buse matu si markambur ko. Tunakotori. Ulang be. On maso sempurna iman nita. Teon mapatureon nitai selama ilen Tuhan dihita napas di ginjang dunia. Ngagiot ya to kinay mulak dohot ate-ate na kotor maning Tuhan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi
jadi ngadong swidening Tuhan artina tokinai hartona ibang gawoni kan ning Tuhan harta benda nai panggar ko ni ndarong gunana sude kekuatan dohot bangga diroa anak-anak nita sundia pe pangkat jabatannya lain hanya roita tutuhan yot ni Allah Ta'ala maroban ate-ate na iyas hidup yotnya ate-ate na iyas sundo masih dokon nabinta saja di hadis wa'fu amman zolamaka ini maksudnya selalulah bersifat pemaaf palapang maindora muda boning nabi deh alak namar buat zolim na jahat tuho ning ya ini dokon nabintai selalulah pemaaf ning ya ido ne dokon iman na sempurna pokok naon majago oni bo ulang sugari les martahan di sinangkin adong rasa dendam kosong imanangkin harana dabu uma yakin mo inda na tenangi bebayin nai bo penangkin na benari banangkin bo alak do na jahati kan selama adong nangkin di si osom sajo indara tenang les guncang deh kan mar guncang dia ya ulang-ulang to kinales rosetani di saat adong waktu dot kesempatan adope ning setani use waktu adong kesempatanmu ge pubo ning ya use ben nadongi goyak niru akinan bo ben nadongi osom niru akinan rosetani di saat di sada waktu adong kesempatan adope nim padua masih naluan bini aduh ison me kesempatan waktu terjepit ya ada pengen dekeon ning setani kan membain majahat kita ini jadi sudah na adong de pertanggungjawaban saulakon nang kon pen misalna git ita balos Allah Taala tetap membalas de sebenarnya di mahsyar saulakon adong de sudah pertanggungjawaban amal ima kaku inda posruatu malaikati inda posruatu Tuhan maka kurang keimanan benna hurang deh ima sayidokon nabi na sempurna iman nangkin selalu pemaaf arana yakin sudah nanai balas di Tuhan deh setiap amal jadi kita pe ias rohanita jadi dapat maayah tokinai on madi awal Ramadanon di bagasan kitab Nuzhatul Majalis adong dison idokon perkataan Sayyidina Ali palaningia Roma bulan Ramadan terbit maayah bulan Ramadan di borngin nai sangape madung bonggal berita di hita ayah nadung terbit hilal ni kan ayah terbit bulan Ramadan adong ada sada kalimat ipesan kon nabi tuba berenia Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa qala Ali radhiyallahu anhu marcarito maison Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam marsabda manabinta sallallahu alaihi wasallam idza ra'aital hilala awwal asy-syahri faqul palamadung nidaho terbit bulan Ramadan di awal bulan di malam pertama naik ayat malam pertama Ramadan awal bulan atau pebo pentong ayah misalnya potang-potang naik pokok naroma cari to dihita materbit ma bulan nina ngun berita fakul maka baca
ning nabinta baca Allahu Akbar 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi khalaqani wa khalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Kon ma ibaca ning nabinta ya. Pandokonnya tu Sayyidina Ali. Yubahillahu bikal malaika, sangat nia bangga naruani Tuhan di joloni malaikati. Tajupan ruani Tuhan halak na membaca na una kalimat tu. Bangga Allah Ta'ala di hadapan para malaikatnya wa yaqul marfirman Tuhan tu malaikati. Ahamaidokun Tuhan, ya malaikati ishhadu anni a'taqtu hadal abda minan nar. Oh para malaikatku, saksion kamu boning Tuhan. Amu masaksina bahaso umerdekaon hambang konsian neraka ning Tuhan. Nah iman ini ya kelebihan ni bacaan ni tanangkin menyambut terbit ni bulan Ramadan. Sendia nangkin ya umat Allahu Akbar 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi khalaqani wa khalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Sekali naik umat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi khalaqani wa khalaqaka wa qaddara laka manazila. Khalaqani wa khalaqaka ka wa khalaqaka nama wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Jelaskan mak. Wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. So ni majok nirwani Tuhan pabege-bege halak na membaca na ona. Kamu masaksi na malaikat ning Tuhan. Umir rekaon ma bayoon anak buruon sian narakon. Hara naben nadongi ayah dison mengagungkan membesarkan Allah Ta'ala, dohot rasa syukur kegembiraan menyambut Ramadan. Syukur alhamdulillahnya. Irentong tarutamu ayah sada kuncina soringan namang karejaon puasoon. Soringan umat indah menjadi beban na puasoi, ingot kuncina sambut dohot job nirwa. Marsyukur ko. Tengontong pajolo ho mangupat, pajolo hontong mangomel, nabahatan caritomu, uy sunjir maawayaon dapat usay mapuaso. Sementara au nadorando au mahon sa juninya. Hima. Sedangkan madung mangan doang tong aktif les urang sehat bolto kini ya, apalagi ngai lehen buse mangan sunjer maawun ning ya sajo maurat kinan parasaannya dison nai pangido ni Tuhan na parjolo
keridoan ni baido, ikhlas itu. Jadi ungkap kondot sonang di roha. Sarupa na sumbayang ide ayah hidokon nabinta. U'budullaha birrido kaning nabi. Sembah Allah Ta'ala idohot rasa senang, ridho menyambut setiap ibadah. Isi de sabenar na sonayang na maribadahi. Isi de soringan. Jadi indah dong ayah beban ilala tokinai. Rode pertolongan ni Tuhani. Asal ma itanya toon ita sambut ibadahi dohot raso sonang umat ridho. Ima side kunci nasada. Tenggo parjolo ayah ita mangupat, parjolo nangkin mo mangomel kita kan. Merasa berat kinan kita, hanggoi sangajo untong daputan ni. Sangajo maburat mina maribadahi, malusok mi. Ima mardalan sumardalan dumasuni ayah hisungan padati na maribadahi. Darah kancang. Madung umak kan? Imai teang gontong Imam Nawawi di bakasan Al-Azkar na biasoy ayah. Palantongan nainan juga mangua di bakasan kitab Al-Azkar. Palantong ronya bulani anggo di kitab Al-Azkar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Ingun Imam Nawawi nda mamai na perjolo nang kintong mun Sayyidina Ali. Riwayatna hadis ima pala nagit amalan nita nangkin menyambut bulan suci Ramadan. Baru na terakhir ayah perlu ita perhatian ning gurun tadi kita pun tolu waktu na sangat abdol di hita. Tolu waktu amal ibadah di bulan Ramadan. Nah pertama waktu naningnya di waktu sahur. Sayang na ayah de banda marsahur kalaki. Da marsahur ya. Harana madung mangan mayantong niya borngin nai. Madung martambo-tambo maya sangan napiga pinggan. Nda benya marsahur. Mabisa meningay modal incog. Naidokon ni Nabi kaburkatan na to burkat ni sahuri. Tasahharu fa inna fis sahuri barokah. Ning Nabi to adong disike berkah. Jadi inda na umangan sahur saja dah buaya, inda na minum nai saja umak amal ibadah. Ahama amal nai sukai ni Tuhan di waktu sahur, sumandia idokon Allah Ta'ala. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahur alai lebaya mangido ampun tua mar istighfar kala ini Tuhan di Qur'ani imak nai sukai itu. Jadi lesmar istighfar ijo ma umak ipamahat waktu sahur. Ulang tokin nai asal mamisal nadung mangan dung torap mungkur. Sampai bagai panombogit lewat subuh. Asal dung mangan nasusakan mamodong. Ido mar istighfar sebelum subuh dung sahur mangan sahur kita mar istighfar. Jadi na paling deges di sisada amalan nita zikir Nabi Yunusi ma. Zikir Nabi Yunusi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Madung rap dapat kita untuk tinggal ahana rumah pangidoan na Tuhan mangamal kon. La ilaha illa anta mang esaun Tuhan subhanaka man martasbih man tasbih kon Allah Ta'ala. Inni kuntu minaz zalimin, pengakuan nita na mardosa, istighfar maknana. Jadi di si madung tolu ayah dawoy
tahlil, tasbih, istighfar. Mai si tolu-toluna di zikir Nabi Yunus. Pala habis istighfar biasa, zikir Nabi Yunus kita panggil. Baru sumbayang subuh. Ai ada waktu sahuri. Ulang kita lewat konnya maramal di Ramadan na ini. Baru napaduana di waktu ningia sebelum terbit matahari. Ini deh setelah subuh. Mulai habis subuh sampai sebelum terbit matahari. Onpe itu usahaon di Ramadan maramal. Arana sadake unggulan di si idokon nabin tentong ise halak na sumbayangnya man sholla subuh jamaatan ise halak na sumbayang subuh marjamaah. Nah, di Ramadan ayah dah halak na sumbayang subuh marjamaah. Kemudian marzikir ya Tuhan sampai ningia terbit matahari. Sampai terbit matahari baru melai yang sajadahnya madu idokon nabin tame pahalona ayah songon na marangkat haji ka hajatin tamah ning nabi seperti berangkat haji sempurna. Ben unggul nami waktu yayahi waktu naborkati. Barakallahu fi ummahnya, barakallahu ummati fi bukuriha. Semoga Allah memberkati umatku di waktu bukroh. Ima ayah waktu bukrohi. Mulai ngun subuhi nangkin terbit fajar sampai terbit matahari bukroh ni. Diberkati Allah Ta'ala ning nabinta. Jadi songon ibadah haji. Baru na terakhir sadana ayah. Perlu kita perhatian nih waktu na paling marharga juga sebelum marbuko. Ben na bahati lali iso. Kan marlalian daya. Marlalian mento. Arana pangisi ni boltok nagi pikir konon. Nih. Pala alak ayah tongan mangaruaruan. Nah, sangay dia naron na umpas tu boltoki. Alak umat bu saya sibuk manggaur-gauri. Batu-batu api. Isi masa ada waktu nih yang paling marharga itu afdol di bulan Ramadan sebelum marbuko puasa. Disi ulang lupa bopena martasbih wasabbihu bukratan wa asila. Git martasbih silakan. Tai adong sada buse ayah idokon nabin tajo di hadis riwayat Anas bin Malik. Ise halak na membaca buse. Ya omai baca ya ahania bopena borarna zikirnia sebelum marbuko puasa. Ya azim anta ilahi la ilaha ghairuk ighfiriz zambal azim fa innahu la yaghfiru zambal azim illal azim. Aha kelebihan niyo ni dokon nabinta halak nainingia na ikhlas manzikir konon bo dan penuh pengakuan tutuhan di waktu mali-mali nang kinanaya sebelum marbukoy kana kayauma waladathu ummu ning nabinta. Jadi maia sundia sonna baru ilahirkan umat ni ben ias na ayat ibain na tubakasan ias ibain ipa ias ya dosa-dosa tay. Nah, ini ya azim wahai Tuhan yang maha besar, anta ilahi engkaulah Tuhanku, la ilaha ghairuk ngadong beda Tuhanku selain hanya Homaya. Ighfiriz zambal azim, tolong ma Tuhanku ampuni dosa-dosa nabodangi, dosa-dosaku nabodangi, ngadong na bisa mengampuni dosa nabodangi kecuali hanya Homaya Tuhan na maha bodangi, na maha besar.
Imay dokon na bintang. Daripada nganon umat misalnya marlangkap-langkap, iya naron kita tulis naron. Jadi benar masuk nantong ayah Ramadan bulan beramal orang so dapat kita nak unggul-ungguli kan tidak ya, nak orang bodang dapat kita istilahnya amal na supirna ibu. Apalagi entong sudah kita hiasi dapat sidoka kan ya, sembahyang tarawih kita, witir madeges, tahajud namur madeges. Jadi harani waktu ida ayah madu dapat tuahana. Aduh mak. Nah terakhiri dong mak. Oh tokinai mak pala umat itulis. Tokinai mak. Olo benna umat pentong narale salah bege juga kan idokon penon. Tokinai mak umat pala. Jadi karsonon ma ayah niba semua ni umat niba di pengajian tahun. Mudah-mudahan selalu hitanian di pengajian tahun nang kini ilahin Tuhan pertolongan dan hidayah di hita sasudena untuk mengamalkan di kaji-kaji tahun. Adong hidayah permintaan ke. Assalamualaikum mangido tolong di hita sasudena jemaah pengajian ta sama-sama ita pangido unjolo tutu Allah subhanahu wa ta'ala anakta namar gorar Abdurrahman ulang nian dawat ibana di mutasiun tu tempat na asing itu di tempat nia nasanari manian tetap ibana di pekerjaan amin. Mudah-mudahan harap kita amin kon pangidoan nangkan ya mbobenna ido jana terbaik ilahin Allah Ta'ala di sia dikabulkan Allah Ta'ala ilahin ya perahan sudah kemudahan ada kesuksesan. Jadi terus merdoah minta ayahan tunggu semua ni kan. Jadi di son iba undur diri iba ayah niba umat niba sasudena janangkin kembali datarimot na penyampaian niba na hurang nangkin urang tama marlowi hurang pandokon na di son iba manidomo sabarang kodangna saling merdoa meta semoga dolok tua surap sehat-sehat kita niang panjang umur kita doat ilahen Tuhan kemudahan mengamalkan dari kita sesudahnya doat ilahen Tuhan dicukupi ia diberkahi ia rasoki kita sudina awal martarimu sudi amal nita doa nita tu Allah Ta'ala. Bibarkati al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Rabbana zalamna anfusana
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin waghfir lana dhunubana wa liwalidina warhamna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa limasyaikhina wa li asatidina wa li ikhwanina wa li aqrabaina wa li jiranina wa liman ahsana ilaina wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairati ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fiqhan fid din wa ziyadatan wa barakatan fil ilmi wa kifayatan fir rizqi wa afiyatan wa sihhatan fil badan wa taubatan qabla al maut wa rahatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa ladzatan nazari ila wajhikal karim ya arhamar rahimin wa ya khairal mas'ulin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka lisanan rutaban bi dzikrik wa qalban mun'aman bi syukrik wa badanan hayyinan layyinan li ta'atika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahumma aslih qulubana wa quluba azwajina wa auladina wa aslih qulubal muslimin wal muslimati ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa mabaruka wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.